السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tou louanz, tou grander apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Li inik, li pena okenn asosie avek li. Li tousel ki merit tout ladorasion. E se anver limem ki enn zour nou ena pou al rann kont pou tou nou bann aksion ki nou finn fer lor later. Answit, lape e benediksion lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dernie profet e mesaze ki Allah finn anvwaye pou limanite, ki lape lor li, so fami, so bann konpagnon, e tou bann ki swiv zot ziska lezour Kiyamat. Frer e ser an Islam, nou khoutba azordi, li pou konsern enn dua. Enn dua ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Bukhari, li kalifie sa dua la, sa bann parol la kom Sayyid al-Istighfar. Sayyidul Istighfar, sef de bann istighfar. Pena okenn dout si li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn kalifie sa bann kelke parol la kom sef. Nou tou kone normalman enn sef, se enn lider, se enn ki li lao. Sa istighfar la, sa kelke parol ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li finn ansegn a enn sahabi, li pe fer li kone ki sa bann parol la, se dan indirekteman, se bann meyer parol ki enn mizilman, enn mizilmann kapav servi pou li demann istighfar. Avan tou, pena okenn dout, frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre nou, li finn met nou lor sa later la, li kone ki ena bann febles dan nou. Enn parmi bann febles ki nou ena dan nou antan ki insan, se nou komet pese. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone, "Kullu ibni Adam khata." Tou bann zanfan Adam, zot fer bann erer, zot fer bann pese. "Wa khayrul khatta'in at-tawwabun," e bann meyer ki, mo nou dir, ki fer pese, si zot retourn ver Allah, zot fer tawba pou zot bann pese. E osi, enn de bann gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, se kan li finn ouver enn laport ki apel laport de tawba. Osi lontan ki soley pa lev dan lwes, vedir laport tawba li ankor ouver. Nou ena ankor lokazion pou nou demann tawba pou nou bann pese ki nou finn fer. Pran lexanp Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie li, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nou pa finn anvway twa exsepte kom enn pitie pou limanite. E vremem, li ti enn pitie pou limanite an antie. Li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa model ki par zour, ena riwayat dir ki 70 fwa li ti pe demann istighfar. Ena riwayat dir 100 fwa li ti pe demann istighfar. Ki pese ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demande pou li demann istighfar par zour, 70 oubien mem 100 fwa? Donk, se enn model a swiv pou nou ki pena okenn dout, nou komet pese toulezour. Ki nou miltipliye nou bann istighfar pli boukou ki nou kapav, e pena meyer fason ki fason ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dan sa dwa ki apel Sayyid al-Istighfar, setadir le sef de bann istighfar. Hadith la li trouv dan Bukhari, kot Shaddad ibn Aws radiyallahu anhu li dir ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, meyer parol pou enn serviter demann Allah pardon, se li dir, "Allahumma anta Rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dhanbi, faghfir li, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant." Sa se bann parol ki trouv dan Sayyid al-Istighfar. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontign dir, selwi ki dir sa bann fraz ki dan Sayyid al-Istighfar pandan lezour, vedir pandan lezour, apre namaz Fajar, ziska ki, koumadir, ariv, nou dan enn fason avan ki soley leve, ena dir mem apre ki soley leve, pandan lezour, li dir sa bann fraz la avek konviksion. Avek konviksion, tou bann signifikasion ki kontenir dan sa bann fraz la. E si zame sa dimoun la li mor pandan sa moman la, li vinn parmi bann abitan paradi. Sa se parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir selwi ki dir sa la pandan lazourne, li pa aret la mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontign dir, e selwi ki dir sa pandan lapremidi, vedir aswar, apre Maghrib, li dir sa bann parol la avek konviksion, e li mor pandan sa moman la, pandan lanwit li mor, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa dimoun la li vinn parmi bann abitan paradi. Donk se kelke bann fraz ki, antan ki enn mizilman, enn mizilmann, pena okenn dout, si nou fer zefor pou aprann li, li pa difisil. E kan nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, gramatin tanto nou pe demann li atraver Sayyid al-Istighfar, sir e sertenn, avek konviksion ki nou ena ladan, Allah pou pardonn nou nou bann pese. Allah pou pardonn nou, pena okenn dout, frer an Islam, ser an Islam. Sayyid al-Istighfar, bann parol ki ena ladan, letan nou get li an detay, normalman, kan nou pe dir, "Allahumma anta Rabbi", nou pe koumans sa Sayyid al-Istighfar la, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, "O Allah, tomem mo Rabb." Rububiyyatillah, enn de bann aspe ki dan aqida, ki extrememan inportan pou nou ena krwayans ki Allah subhanahu wa ta'ala li nou Rabb. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, se li tousel ki met de liniver, limem ki kontrol tou, e limem ki donn nou tou kiksoz, e li pena nanye ki arive lor sa lemond la, dan sa liniver la, exsepte seki Allah finn deside pou arive, samem ki pou arive. An dot mo, kan mo pe dir, "Allahumma anta Rabbi", mo pe rekonet avek Allah ki, o Allah, tomem ki fasilit mwa pou gagn mo nouritir e tou kiksoz ki mo bizin pou mo viv, e non pa okenn idol, ni dimoun, ni djinn. Mo depann lor twa, o Allah, pou gagn seki mo bizin pou mo dunya e mo axirat. Sa kalite ki apel Rabb la, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki li posede. Pena bann lezot ki posed sa kalite la ankor. E sa dwa la, nou pe koumanse par "Allahumma anta Rabbi", nou pe zistifie e nou pe konfirme ki wi, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki mo Rabb. Answit, "Allahumma anta Rabbi la ilaha illa ant." Pena okenn Bondie exsepte twa. Fraz ki extrememan inportan. Mesaz ki tou bann profet ki finn vinn lor later Allah subhanahu wa ta'ala, samem mesaz ki zot finn propaze, ki ena enn sel Bondie ki merit tout ladorasion, se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Enn fraz ki extrememan inportan, dan lesans ki se enn fraz ki li pou pez lour dan balans zour Kiyamat, si zame nou ti parmi bann ki ti pe dir sa fraz la souvan. Sa fraz la, se atraver sa mem fraz ki Zannoun, profet Younous alayhi salam, kan li ti kit so vilaz, an koler avek bann dimoun ki pa ti aksepte so dawa, li ti kite, li ti ale. Letan li lor bato, ariv enn moman, bizin ti al koup pay, vizavi enn tanpet pou gete kisannla ki pou bizin zet enn personn. Lakoup pay tom lor li, bizin zet li, labalenn anval li. E kouma Allah fer konn sa evennman la dan Koran, si zame Younous alayhi salam, li pa ti parmi bann ki ti pe fer zikrullah, ti pe fer istighfar, li ti pou res dan sa labalenn la so vant ziska zour Kiyamat. Me ki fraz ki li finn servi? Kan li finn dir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." La ilaha illa ant. O Allah, pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte twa. Subhanaka, to parfe, to pena okenn defo, o Allah. Inni kuntu minaz zalimin, sertennman mo ti parmi bann ki finn fer linzistis. Donk se sa fraz la mem ki nou pe koumans Sayyid al-Istighfar, "Allahumma anta Rabbi la ilaha illa ant." O Allah, tomem mo Rabb, pena okenn Bondie apar twa, o Allah. Khalaqtani. Khalaqtani, to finn kre mwa. O Allah, mo rekonet ki tomem mo Kreater. Pena enn personn, pena okenn, ni insan, ni okenn kreatir ki finn met mwa lor sa later la. Oubien mem, par azar mo finn vinn lor sa later la. Non, se twa le Kreater Siprem ki finn kre tou kiksoz ki ena dan sa liniver la. Khalaqtani wa ana abduk. Wa ana abduk. To finn kre mwa e mwa, mo to serviter. Wa ana abduk. Se enn fraz ki nou bizin pran an konsiderasion. Frer e ser an Islam, kan nou pe dir dan sa dwa la, "Wa ana abduk", o Allah, mo to serviter. Eski vreman nou serviter Allah subhanahu wa ta'ala? Sirtou dan linterval ki nou pe viv aktielman, dan sa mond materyalis, ki boukou, malerezman, nou finn atas nou avek bann kiksoz materyel, ki nou oubliye ki nou ena pou al rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala. Eski vreman nou bann serviter Allah subhanahu wa ta'ala? E li bon nou kone ki normalman lemo abd, se esklav. Se pa selman serviter, me esklav ki, dan enn fason, nou ti bizin soumet 100% a Allah subhanahu wa ta'ala. Eski vreman nou dan sa leta de soumision? E kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kone dan soura Yasin, ayat 60 a 61, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Eski mo pa finn pran enn langazman avek zot, o zanfan Adam, ki zot pa ador Shaytan? An dot mo, pa fer Shaytan vinn seki nou apel dan enn fason, li vinn nou sef e nou vinn so esklav. Seki malerezman boukou parmi nou indirekteman azordi, dan fason ki nou pe amenn nou lavi, seki Shaytan inn vinn nou sef e nou, nou vinn so esklav. E Allah finn fini interdi nou, finn met nou an gard lor la. O zanfan Adam, eski mo pa finn pran enn langazman? Se enn langazman sa ki nou finn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nou pou fer? Ki langazman ki nou finn pran? E Allah li dir, sertennman li, Shaytan, li enn lennmi kler pou zot. E ador mwa. Se sa nou langazman. Nou langazman kan Allah finn kre nou, finn met nou lor sa later la, se pou nou ador li. Pou nou vinn enn esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala, e sa se le semin drwat. Donk, khalaqtani wa ana abduk. Vedir avek Allah, o Allah, to finn kre mwa, e mwa mo to serviter, o Allah. Answit, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Wa ana ala ahdika, e mo respekte mo langazman a twa, e mo promes a twa, kantite ki mo kapav. E mo respekte mo langazman, e mo promes a twa, kantite ki mo kapav. Ena de kiksoz dan sa fraz la. Premierman, poz noumem lakestion, eski nou finn pran kit langazman avek Allah? Wi, frer e ser an Islam, ena enn langazman ki nou finn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala. Langazman ki nou finn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala, li anrezistre dan Soura Al-A'raf, Soura 7, verse 172. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, avan li kre lakreasion, li ti pran nou bann rouh e ti poz nou kestion, san eksepsion, tou bann insan, pran depi Adam alayhi salam ziska dernie insan ki pou viv lor sa later la. Nou tou ti prezan dan sa majlis la, kot Allah ti pe poz nou kestion, "Alastu bi rabbikum?" Eski mo pa zot Rab? E nou ti reponn nou tou san eksepsion, "Bala." Nou tou nou finn reponn. Sa se nou langazman avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou finn fini pran. Ki Allah li tousel, li nou Rab, li tousel ki merit tout ladorasion, li tousel ki merit ki nou plas nou konfians lor li, nou lev nou lame anver li pou demann li tou seki nou bizin. E se sa mem promes ki nou pe dir dan sa dwa la, "Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu." O Allah, mo pou prezerv sa promes la. Mo pou pran kont sa promes ki mo finn fer avek twa la, o Allah. Mo pa pou kas sa promes la. Eski vreman, azordi, letan nou get nou lavi, sa promes la, nou pe prezerv sa promes ki nou finn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala? Sakenn parmi nou, frer an Islam, ser an Islam, nou reponn kestion la par noumem. Sakenn parmi nou, fer enn evaliasion avek so lavi ki li pe amene aktielman, pou li gete a ki nivo li pe prezerv sa promes, sa langazman ki li finn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me kanmem, dan sa fraz la, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer nou dir, montre nou, "Mastata'tu", kantite ki mo kapav. O Allah, mo rekonet ki mwa, mo ena bann defo, mo ena bann mankman dan mwa, o Allah. Mo pa parfe, mo pa enn Superman ki mo pou kapav fer tou kiksoz. Non, mo ena bann mankman dan mwa. Me o Allah, kanmem, sa langazman ki mo finn pran la, mo pou fer maximum zefor pou mo tenir mwa lor sa langazman la, o Allah. Mo pe rekonet mo febles anver Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pe rekonet ki mwa ki bizin Allah, pa Allah ki bizin mwa. Kan mo pe dir, "Mastata'tu." E koumsa mem, fraz ki vinn apre, dan sa dwa la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma li dir, "Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu." La, "A'udhu bika min sharri ma sana'tu." Mo sers proteksion avek twa, o Allah, kont lemal de seki mo finn fer. Parmi bann kondision pou ki tawba li et aksepte, se ki mo ena regre dan mwa pou laksion, pou move aksion ki mo finn fer. Si mo pena okenn regre, gaspiyaz, mo pe lev lame, mo larm pe koule. Gaspiyaz. Parski ki serti mo pena okenn regre dan mwa vizavi sa move aksion ki mo finn fer la, li pa bon lerla. Lerla mo dwa, mo tawba li pa pou aksepte. Me dan Sayyid al-Istighfar, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki nou bizin ena sa regre la dan nou. Kouma nou montre nou ki nou ena regre? O Allah, mo sers proteksion avek twa, o Allah. To selwi ki protez nou. Kont ki kiksoz? Kont lemal ki mo finn fer, o Allah. Kont lemal ki mo finn fer. Nouh alayhi salam. Nouh alayhi salam, letan normalman, evennman ki travers devan li, so garson, ki so disan, li dir so garson mont lor bato pou, koumadir, pou li pou sove. So garson dir li non, li pou al lor montagn. Me nou konn listwar ki so garson vinn parmi bann ki finn et nwaye. Nouh alayhi salam, dan sa moman la, li dir ki li pou demann istighfar pou so garson. So garson mor kom enn kafir la. Li dir li pou demann istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala rakont sa moman la, e sa moman kot Nouh alayhi salam la, li'nn fer enn erer. Get ki li dir. Li, Nouh alayhi salam, li dir, "O mo Rab, mo sers proteksion avek twa pou mo demann kiksoz ki mo pena lakonesans." Nouh alayhi salam ti profet d'Allah. Kan li finn fer so demann pou li demann pardon pou so garson, li pa ti kone ki li pa ti gagn drwa fer enn demann parey, parski so garson pa finn amenn iman lor Allah. Li pa ti gagn drwa demann dwa pou sa garson la, parski sa garson la, li pa finn aksepte Allah kom so Bondie. Alor Nouh alayhi salam, li finn fer enn erer e li finn aksepte so erer. E sa mem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre dan soura Hud, verse 47, kot li'nn dir, "O mo Rab, mo sers proteksion avek twa pou mo demann kiksoz ki mo pena lakonesans, e si to pa pardonn mwa e ena pitie pou mwa, mo pou vinn parmi bann perdan." Donk, frer an Islam, sa se realite ki nou bizin ena regre dan nou. Si nou pena regre dan nou vizavi pese ki nou finn fer, li pa vo lapenn pou nou lev lame, nou plore, nou plegn avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski nou pese li pa pou et pardone. Koumsa mem, frer an Islam, fraz ki vinn apre, "Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant." "Abu'u laka bi ni'matika alayya." O Allah, mo rekonet ki to finn vers boukou faver lor mwa. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si nou kont faver Allah ki'nn fer lor nou, nou pa pou ariv a enn fin. Se sa rekonesans la. Se sa fraz la mem ki nou pe dir avek Allah. O Allah, mo rekonet, "Abu'u laka bi ni'matika alayya." Ki to finn vers faver lor mwa, o Allah. E pena pli gran faver ki to finn fer mwa mizilman e mizilmann. Pena pli gran faver ki to finn donn mwa hidayat, o Allah. Pena pli gran faver ki to finn donn mwa sa kado ki to finn fer mwa vinn enn mizilman, kot mo pe kapav distinge ant seki halal ek haram, o Allah. Mo pe rekonet Allah subhanahu wa ta'ala so faver, e koumsa mem, pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so bann faver, se nou rekonet faver ki Allah finn fer lor nou alinteryer de noumem. Nou interyer vedir atraver nou leker, nou rekonet ki Allah finn fer boukou faver lor nou. Deziem, se nou koz konsernan sa bann faver ki Allah finn fer lor nou la. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Konsernan faver ki Allah finn fer lor twa, koze. Rapel tomem e bann lezot ki alantour de twa ki kantite faver Allah finn fer lor twa. E trwaziem, se servi sa faver ki Allah finn fer lor nou la dan seki Allah li kontan. Dan seki Allah li kontan. "Abu'u laka bi dhanbi." O Allah, mo rekonet ki mo finn komet pese. Mo finn rekonet avek Allah tel, tel pese ki mo finn fer dan tel ler, dan tel moman, ki petet mo ti panse personn pa pe trouv mwa, o Allah, mo finn glise, o Allah. "Abu'u laka bi dhanbi." Mo rekonet avek twa, o Allah, ki mo finn komet pese, o Allah. Par sa parol la, nou pe montre, nou pe rekonet ki li, setadir nou, nou koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala pou bann dezobeisans ki nou finn fer dan nou lavi. Nou pe rekonet osi ki nou finn dezobeir Allah, e si Allah pa pardonn nou, pa pardonn nou, alor nou pou parmi bann perdan lor dunya e dan axirat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman kan enn serviter d'Allah, li rekonet so pese, answit li repantir, Allah aksepte so tawba, Allah aksepte so repantir. Hadith ki trouv dan Bukhari. Demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou aprann sa dwa la, Sayyidul Istighfar, e ki kan nou lir li gramatin e tanto, nou lir li avek determinasion, inshallah, si dan sa bann moman la, nou kit sa dunya la, nou ale, nou pou vinn parmi bann abitan paradi, parey kouma finn et informe par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Lor sa mem topik, dernie fraz ki ena dan sa dua ki apel Sayyid al-Istighfar: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Apre avoir ki nou finn rekonet avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou finn dezobeir li, nou finn komet enn dezobeisans, seki nou demande dan dernie fraz ki ena dan sa dua la: فاغفر لي, o Allah, pardonn mwa. O Allah, pardonn mwa, parski pena personn ki pardonn pese exsepte twa, o Allah. Se sa ki nou pe demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Personn pa pardonn pese exsepte twa, o Allah. Frer an Islam, ser an Islam, pou termine, istighfar, li extrememan inportan. Demann tawba, li extrememan inportan, sirtou dan linterval ki nou pe viv. Konbien fwa nou lev telefonn, nou gagn call telefonn, nou gagn nouvel tris, intel finn kit nou, finn ale. Intel finn kit nou, finn ale, petet dan sa moman la, lapersonn li finn kapav gagn, ann dir, lokazion pou li fer istighfar, pou li demann tawba pou so bann pese, petet li kapav pa'nn gagne. Me mwa, selwi ki pe tann lanouvel, dan sa moman la, met mwa dan sa plas la, si mwa mo ti dan sa plas la, eski mo finn gagn sa lokazion la? Ki mo fer, frer an Islam, ser an Islam? Eski mo kontign retard mo tawba? Eski mo kontign retard mo istighfar vizavi bann pese ki mo finn fer lor sa dunya la, mo ankor kontign atann ziska ki lamor vinn zwenn mwa? Alor, frer an Islam, ser an Islam, antan ki enn mizilman, enn mizilmann ki intelizan, enn mizilman, enn mizilmann ki oule dibien pou limem lor dunya e dan axirat, pa retard nou istighfar, pa retard nou tawba vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Kontign demann Allah subhanahu wa ta'ala, pa dezespere zame. Ladezespwar, li zame enn kalite ki trouv dan enn ki ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Dir a mo bann serviter, الذين أسرفوا على أنفسهم, bann ki finn fer gaspiyaz avek zot lavi. Vedir sa lavi ki Allah finn done la, inn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala zour e nwit. Sa kalite dimoun la ki finn viv dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala zour e nwit, Allah pe apel sa bann kalite dimoun la ki bann, قل يا عبادي الذين, o mo bann serviter. Sa bann la ki Allah pe konsider zot kom so serviter. لا تقنطوا من رحمة الله. Pa dezespere depi Allah so pitie. Laport tawba ankor ouver, frer an Islam. Pa per pou vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala. Lev lame avek li, fer so eloz, rekonet nou bann pese avek tout sinserite e demann li tawba, demann li istighfar, Allah pou pardonn nou, inshallah. E pran ladesizion pou nou sanz nou lavi, pou nou amenn enn meyer lavi ki Allah li satisfe ar nou lor dunya e dan axirat. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki akord nou enn tawba sinser avan ki nou kit sa dunya la nou ale. Li akord nou mama, nou papa, nou bann frer, ser, nou bann zanfan, nou bann madam, nou bann profeser, e tou bann ki finn ena enn rekonesans anver nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann pese, gid nou dan le semin drwat, e bann ki finn fini kit sa dunya la, ki Allah ena pitie pou zot, fasilit zot dan letap ki zot pe traverse. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou tini ferm dan bann moman de difikilte ki nou kapav pe traverse. Sakenn parmi nou ena bann moman de difikilte, me kone, frer e ser an Islam, sa bann moman de difikilte la, se nek bann etap ki nou bizin traverse pou ki Allah li pirifie nou e pou nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou nou bann pese, li grasie nou, e zour Kiyamat, li fer nou vinn dan ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li grasie nou sa zour la, li fer nou rant dan Jannatul Firdaus. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا أسيرا إلا فككت أسره، ولا فقيرا إلا أطعمته، ولا مسكينا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع مجيب الدعوات. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.